Bekkunore siddigol u umum baledi hospana loge ju ju gojang. Ecche ikko aro mui badi gune guri Changma jador hoidene ikko video loi elung. Karon amar Changmagun pittimit jidu thedong sat ekkan hoda ami sunidi olode, tumi pholona dejot jo, tumi dobona dejot jo. Bangladeshot suno jaide olode Changmagun tumi Burma jo. Indiat suno jaide olode Changmagun tumi Bangladesh jo. Ami Bangladeshi. Ikkunu salen ami Changmagunor amar origin hi sen ekkena togei. Iyeni hoyekkani mui screenshot guri gurai mui iyot toyong, sini ekkena song somajjegunore, pittimit Changmagunore, mane judiyo manje baneleyo, iyen muiyo banangor, jibonor ekkan sriti mor roi jebo. Di ekkena muiyo Changmagunor hoidene hojpanan age gurinei guri senotte video gocche banangor. First olode Changmagun originally ami elonge bili ancient Indian kingdom, kingdom of Magadha. Puronar je mane ekkan kingdom elo Magadh rejjo gurinei guri Biharot, Bharodot amar origin elode ole sidu. Sittun ami porong oyede hudu Arakan, ikkunu senore Rakhine State in Myanmar gurinei guri hoi. Se poredi te bili and then to Chittagong Hill Tracts, CHT in present day Bangladesh. Se poredi te ami Chittagong Hill Tracts-ot ikkunu senore Bangladesh guri hoi, sidu ami porong oyeyoi, sanne gurinei guri first amar migration singuri suru oye. Te source-an olode iyot detail age, Britannica explain this migration path. They migrated from the ancient Indian kingdom of Magadha to Arakan, then to the region Chittagong Hill Tracts gurinei guri Encyclopedia Britannica website link-ot detail lega age. Te iddur song ami hobor pelong amar pottom Changmagunor iyegan. Te se poredi aro second-an ami sei, second-an ami sebonge olode, scholars highlight the Chakmas' strong connection with Arakan. Jara nahi mane boi legon, bijok gadon, bijok legon, sigune mane ei hoyonde Changmagunor ekkan sangadik doromoro ekkan amar jogajog connection elo Arakan loi. Karon they are related to groups like the Sak or Thek. Karon sidu je ekdagi jat agon, Sak hon, Thek o hon. Sigun olode mane Arakanot sokke thedak, aro Chittagong Hill Tracts-ot thedak. This supports the idea they came via Arakan. Te seneyo ekkan mane support dede ba ekkan idea ami pedi, hamakkai ami Arakanodi gurinei guri ecche. Mane Indiattun Arakanot jeye, Arakanot jeinei jei te Chittagong Hill Tracts-ot ecche. Source of hudu pedi ami Banglapedia notes-ot mane lega age, Banglapedia sottun ami pei. Te ami third, tin nomborot, they were settled in the Chittagong Hill Tracts by the 16th century. Hon mane iye 16th century sidu iye Chittagong Hill Tracts-ot honatto sidu settle oyon amar Changmagun. A Portuguese map made in 1550 shows a settlement level Chakomas gurinei guri mane senne ekkan settlement 1550 sotabdit Portuguese map jokke nahi baneyon, sokkene detail lega age. Se loge Kornopuli River reflecting their residence there by that time. Tara gorani Changmagunor mane gor para sokke mane elo 1550-ot jiyen nahi ekkan map baneyon. Te source olode Banglapedia, Banglapedia-bot detail guri lega age. Te PDF version-o age. PDF version-ot History and Lifestyle of Chakma siyot-o mention gocche age, ama Changmagunor hudu song Chittagong Hill Tracts-ot ekkan dol relation age. Salen ami ser nomborot sei. From the 1960s, mass displacement happened due to the construction of Kaptai Dam. 1960 Ingrejit jokke nahi Kaptai Dam-o sibe bannon. Mane iye, sokkene birat gurinei guri manuchun displacement oyon, se poredi te indi undi mane jeyondoi. Is flooded, birat gurinei guri bor pani oye, bor pani onei oi. Ama Changmagune Chittagong Hill Tracts-ot je jaganit elak, siyeni goda bure jeyegoi, bure jenei sanne gurinei guri lago ugure Changma displace onei oi, nanan jagat ecche Indiat porong ecchon. Hudu ami pede iyen source Britannica States, iyot mane Encyclopedia Britannica website-ot judi ami somilegoi detail ami sini hobor pei. Te se poredi ami pach nomborot sei, after Bangladesh independence in 1971, 1971 Ingrejit Bangladesh sadin obar poredi, increasing settlement by Bengali population and conflicts in Chittagong Hill Tracts led to the more displacement and migration. Bangal Changma jaganit ektal gurinei guri bojede nai. Iye, Bangalunoi nanakkan je mane nitto jaguruk oi, sini sojjo no onei. Indi undi Changmagun displace oyon ekdagi senottei. Aro Indiattun jeinei jei, aro Indiat ekdagi ferot ecchon. Te iyen do judiyo detail hobor peleyo, history bijogor iyeni ekka ekka idot tulona oi, ekkene do hobor pei, Ek dagi jeyonde iye Indiat jeyon, Indiar moddhe Tripura, Mizoram, Arunachal Pradesh, enguri guri refugee ijebe ecchon. Siyen do sorkari ainni, hono beain guri noi jon. Sorkari ainun sokkene aji ami Changmagunne hono beain guri aro Bharodot ferot noi jon doi. Ain onusare sorkari ainni, ain onusare ecchon. Source hudu lega age? Wikipedia, Wikipedia-t detail lega age, Encyclopedia Britannica siyot detail lega age. Te dole guri judi mane bhabi sele ami Changmagun, ei India Changmagun ami aro Indiattun jeinei je aro Indiat ami ecche oide ai. Tar mane amar jonmobhumi, amar origin olode Mogod rejjo, Indiat amar Mogod rejjot, Bharodot, Biharot. Sittun ami ei jeyede hudu Arakan, Arakanottun jeyede hudu Chittagong Hill Tracts, Bangladesh. Chittagong Hill Tracts-ot aro jabulugune oi sidu aro nijor jagat ami jara Bharodot agi sigune amar ecchon doi. Tar mane amar ekkan circle oyede olode India, Myanmar, Bangladesh, aro India. Te dole guri bhabi sele olode ama India Changmagunor ami proudly hoi paride olode ami Indian homattottun dhurinei. Indigenous community ektal agon idu Indiat, hintu onyo onyo indigenous community-r judi ami hoda todat bijok gadidi oi, tarar origin India noi. Hintu amar detail age, amar Changmagunor origin olode India, jatte Indian ami dole guri bhabi sele. Iyot clear lega agede, iyot tumiyo madi so, "The Chakma originally lived in the ancient Indian kingdom of Magadha, roughly modern day Bihar, India. From there they migrated to Arakan, now called Rakhine State in Myanmar, and then to Chittagong Hill Tracts, CHT, in present day Bangladesh." Detail lega agede iyot Britannica, Encyclopedia Britannica website-ot detail ani pei. Eni hoyekkani sigon sigon iyeni hobor no pede, eni hobor pana gom hinei hodo somoy dhormiyo video, jador video ani ye banang mui, jibonor sriti di ekkena ragei jebatte. Nadin pudin sudin udin sigune sei pebak, se loge nijor Changma jador puji agon, sigune yodi ekkena hoi pebak sanye monor daroj, monor tiroj uddeccho babinei hodo somoy muiyo ekkena video banang, muiyo ekko sigon content creator ijebe iyeni guri jang. Judi mor video ni gom pode oi, like, share, comment o tale di pariba. Hono bada nei, siddigol hojpana parjar guriba, guri pariba. Bekkun suk thakko, pittimit Changmagunor moddhe hono nai gonai gonai je jidu thedong sat. Amar moddhe bidire bidire siddigol um um pelangdi hocche hojpana jinissan guri uduk, Changma jat pittimit bale dodok, bekkun suk thakko.